Aisléna, thuair chéine in leabhar go raibh chorcaghine ó dhúchas tusa, mar tá Gaeilge bhí ar fad agat. Agus as lech garmanta, cum sa dhéag leat an Gaeilge bhí sa halbú? Well is das sin a chusa chéna cé gomínista gom hén goláidir nach í má bháid hanga í ach tá anna hí mar fada gom sa Gaeilge agus lá in ág lé bí medídig í a hevidú agus is próséis fad saoil is dócha sealahú tangan. Tá anna hím gom fémar dúir sa Gaeilge agus is dócha gur radlaigh beidir má hismthóidí hénig an tíim nó an spéis san sa Gaeilge nuair a bhís óg. Ach mar a dú rís tógach me gúntaidach garman rasalís scoil lán bhíorla, ní raibh caiid na Gaeilge go más a scoil sin, ach ó hiúí thuige sem a bháthir agus bhí anna híime héin sa Gaeilge. Ig an am chuoinigis ní raibh irid is Gael scoil bháin a gúntaidach garman, bonscoil nó meánscoil. So ní raibh éon teachta gom is éine eile beidir go raibh síimeachcha sa Gaeilge. Nuair a chuoiníim siar an is hí anna beidir hí caiileán áard buinteach gom iscríomh na Gaeilge. Nuair dhéana san bhean testméireachta tugach éidir an sin brun a bhrun an taire dachas bánram as an eiste nó an cheapadóireachta scríos sa bhean test. Agus is doch gur spreag sé sin me mar chalín óg leanúnt leis an Gaeilge agus chun an íarna dhéint is sí an Gaeilge a bheall me chun tuairt féin búntóireacht. Ní rá siráiltha cá heasta gom a dhéanamh nar thugus féin áirteist. Ach vís a gom dá rein leis an man bhútóireacht go bhíotan an Gaeilge na ranú mar ábhar acadúil. A ríist le líng a bheith an gláiste, dheirigh anna bhhailm san scrúdathe ach ní dóilm go raibh mothóthain deisina cleachta go gom agus mar is ódún ar fad cleachta í dhéanaan máistreacht. Chos níos an sonna stochan nuair a bhí spéidir sa chiadbhlíon ar an gláistúna a techt go corcoghine agus thugus na héan saoire agus beidir cúig hára as a chéile a gobidir na cuasaí Gaeilge an sa mar cheanar ar dúis agus an son mar bhúntóis nar a cháíoch mar bhúntóis. Agus nar a chosníon tú teach go corcoghine se a higann tú cécho bio agus a há an tanga agus is an sonna chos níos i labhart na Gaeilge i gceart mar go bhór is deis í a labhart is an sonna bhí deise gom éisteach le caintúirí maithe Gaeilge is an son a chud is aithine is riine